Bene ivyubahiro mwese, mwebwe murongoye umugambwe uri ku butegetsi, abagize inama nkuru y'inararibonye, abari mu buserukizi bw'umugambwe, abaserukira umugambwe gushika mu nama shingiro, namwe bavukanyi muri mu nzego zitandukanye z'igihugu, umwe wese mu cubahiro ciwe, mwanyakubahwa abashitsi bahire mwaje kunezeranwa natwe kuri uyu munsi mukuru udasanzwe, banyakubahwa muserukira imigambwe n'amashyirahamwe yemewe n'amategeko ngaha mu gihugu cacu, bakenyerarugamba, bagumyabanga, mbonerakure, biswi vy'inkona, bahumure, umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD komera! Abagumyabanga komera! Abakenyerarugamba kenyera zigume! Imbonerakure duga imisozi! Imbonerakure shirira! Abahumure humuriza igihugu! Banyakubahwa mwese, no munsi nta majambo, ni ukunezerwa gusa. Amajambo ahambaye imbonerakure zihejeje kuyavuga, zayavuze najya nyene niyo majambo ngenderwako. Ubu Uburundi burerekanye yuko bufise kazoza, ari igihugu c'umwizero. Uburundi burerekanye inkomezi zabwo aho zihagaze mu byo twamye duharanira, ni amahoro, iterambere, ku buryo Umurundi wese atunganirwa mu vyiwe no mu biwe. None imbonerakure zijejeje kutwereka yuko ku kibazo c'amahoro carakemutse, carakemutse ikibazo c'amahoro. Uburundi tuzobuhagararira bube koko igihugu kitavogerwa. Iki gihugu c'Uburundi kuva kera na rindi camye ari igihugu umugabo wese yari intwaramuheto, umugabo wese yari ingabo y'igihugu. None turabonye ko dufise uruvyaro rushasha mu migambi tugiye gukomeza kugira ngo amahoro akomere mu Burundi. Tuzokora ibishoboka vyose umugabo wese ari muri iki gihugu aba ameze nk'umusirikare. Tugira dukora ibishoboka byose kutugaruke ku muzi, umukenyarugamba yumve ko nawe nyene ari umukenyarugamba ari ku rugamba kandi abishoboye. Bahejeje kuvyerekana mu mbonerakure. Amahoro tuyahagararire, ntihagire n'umwe azoshobora kutwononera ngo dusubize intambwe inyuma. Umwe wese ahari ku metero agume ahacungereye, hanyuma rero duce duhangana n'ikibazo c'iterambere. Turi bamvuye kure, Uburundi twahejeje kugira umushinge, ubu rero tugira tuduze impome, twubake amagorofa, tugira twubake Uburundi, kuko umutahe twaramaze kuwubona, turawufise. Kuva uno munsi tumenye ko turi ku rugamba, urugamba rurwanya ubukene. Ntihagire usubira kwidogera ubukene, ahubwo kubona rero hariho ivyo tutarashikako, nibakwe turose cyo kugira urugamba. None wogwana udafise uwo mugwana? Ntihagire uwidodombera ubukene, ubukene urabutera kandi tukabutsinda, turamaze kubibona. Nabonye yuko ubu umunwa urafise ico ufungura mu Burundi, n'umupfuko nabonye ko watanguye kubogaboga. Dukomereze aho nyene. Dukomereze aho nyene kugira ngo ntihagire intambwe. Yo gusubira inyuma itubanaho. Aka ni akanya ko gukengurukira Abarundi bose iyo bava bakagera, kubona bose baragize umutima w'uko tubona kumwe iyo tuja. Baraye bavyerekanye mu matora, aho twese twahundaye kuri porogaramu imwe, tukaja ku migabo n'imigambi imwe. Abarundi bose ndabakengurukiye, baba bari mu migambwe n'abatari mu migambwe bose, kuko barerekanye yuko ubu Abarundi tuvuga rumwe. Igihugu carasubije hamwe. Ubu ibibazo twari dufise vy'ubwoko twabonye ko twabitsinze, ni intsinzi ikomeye. Ibibazo twari duhanganye navyo kuva mu 2005 twabonye yuko twamaze kubinesha. Ubu rero duhaguruke twese dufise umutima nk'uw'inkona, duhaguruke dufise umutima nk'uw'inkona. Inkona, icya mbere ni uko ni imbonerakure. Inkona ibona kure, ikagira imbono kazoza, hanyuma ikaguma kuri iyo mbono, ntawuyitesha umurongo. Natwe rero abagumyabanga ku murongo turiko, ntihagire n'umwe azodusamaza ngo aduteshe ya ngumba. Inkona ntigendana n'imbundege. Inkona iraguruka gusiga abandi, irabenurira. Abagumyabanga mwese muve hasi, twenurire ibinebwe byose iyo biva, ku buryo bizosigara biradukurikira. Ntituze rero turicarana n'imbundege, abantu ataco bamaze bama ku marigara. Inkona iyo ibonye ikibazo niho ibihiriwe. Inkona ihangana n'ibihuhusi kugira ibirengere. Ibyo mubona rero bimeze nk'ibihuhusi, umenga ni ingorane, menya yuko rero ariho twebwe tugiye gukora, kuko inkona ihangana n'ibihuhusi byose. Ikintu mubona ngo ni ingorane, menya yuko ari ibakwe turose, turarose ikiraka. Iyo ubonye ingorane, inkona nticudika n'ibihuna. Inkona icudika n'abo bavuga kumwe bose, babona imbona kazoza, kuko nabwiye ko itigera iva ku ntumbero yayo. Ntimuze rero mwigere mucudika n'abashaka kubacurika, bashaka yuko umuvuduko turi kusubira inyuma, ahubwo mubakwege ukuboko. Inkona iriyubura. Inkona iyo ibonye ivyo ifise ataco bikimaze, iravyikurako. Natwe harageze yuko rero ibintu byari byatubereye ingorane tuvyikurako. Abari baramenyereye kurya badakoze, vyikureko. Abantu bose bumve yuko dutegerezwa kubeshwaho no gukora, uwo ari we wese agakora. Inkona iyo yumvise ishaje irikurako amababa, ikikurako n'urya munwa iyo utagishoboye gukora, hanyuma ikinagura. Natwe CNDD-FDD irerekanye ko ishobora kwinagura. Dufise imbonerakure, dufise ibiswi vy'inkona, tubandanirizaho. Imbonerakure nazo mwe muritegura yuko muzosubira aho twari turi, ibiswi vy'inkona bibasubirire, navyo bivyara ibindi biswi vy'inkona, kugira ngo tuze duce wa mugani udahera. CNDD-FDD itegerezwa gushikana Uburundi aho bose bazovuga ko ari igitangaza. Ntimutinye ngo hariho aho mubona ingorane. Inkona kugira ngo ishobore gushikira imbona kazoza yayo, itegerezwa kuva mu cari, ikaraba, igakora, ikava mu binyana. Namwe rero ntimutinye kuruha. Inkona ntijya ico itiyiciye. Inkona kandi ntijya ibore. Inkona yama iri kwirya imfungurwa nshasha. Nico gituma kizira ko twicara, dutegerezwa kuguma turiko turazana bishasha, turazana bishasha, kugira ngo natwe tugumane ubwo bukomezi. Twese rero tuve ngaha tuzi yuko turi inkona, tugende nk'inkona, dutambuke nk'inkona, dukore nk'inkona, twiyumvire nk'inkona. Abarundi bose baze babone yuko umugambwe CNDD-FDD wababereye kirumara, bamwe bose baze bawigine. None rero tuve ngaha dufashe indi ngingo, tuve ngaha tuzi yuko mu myaka 5 ikurikira tuzoba turi mu isabukuru ry'imyaka 25. Imyaka 25, turazi ico ari cyo umuntu aba ageze mu bigero. Muri iyo myaka 5 dukora ibishoboka vyose ntihagire umwe muri twebwe mu bagumyabanga atazoba afise umuriyoni ku mupfuko, uwo ari we wese. Kandi bizoshoboka, twarabibonye ko bishoboka. Tuje ku kivi rero twese tugize urunani. Ubu mu Burundi nta mukeba kihari, twese turi bamwe. Abarundi twese tugira urunani rugana ku iterambere rirama, kuko birashoboka. Umutahe nababwiye ko tuwufise. Turafise iki gihugu ciza kibereye uburimyi, turafise ubutare, turafise Abarundi b'inkerebutsi, Abarundi baciye ubwenge. Uwo mutahe urakwiye kugira ngo igihugu cacu gishobore gutera imbere. None rero mwese Abarundi, ndabipfurije umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru utwereka neza yuko gutera imbere bishoboka, umunsi mukuru twabonye yuko Abarundi twamaze guhindura ingendo. Aho muri hose rero, muze kugira umunsi mukuru mwese mu kanyamuneza, muzi yuko aho bukera tuja ku kivi. Imana ibahezagire. CNDD-FDD ramba! CNDD-FDD ramba!